Günaydın dostlar. Bugünkü videoda biz boy ösürge arnalgan her türlü tasillerde sizlerge körsötetin bolamız. Dostlar, boy ösürge arnalgan 3 tasil bar. Birincisi genetika. Yani sizin atanağınızın boyu 1'de 80 cm olsa, sizin de boyunuz sol jasqa gelende 1'de 80 cm ösetin boladı. Ekinci tasil tağımdanu. Yani siz jattuğa deyin ve jattuğdan keyin paydalı tağımda jeseñizder boy ösürge jaqsı əsir etedi. Üçüncü tasil ol jattuğu. Bugün sol jattuğları sizlerge körsötetin bolamız. Dostlar, video bastamas burun kanalga jazıp like basıp ketemiz. Dostlar, birinci jattuğu turnikte 1-2 minut ilinip turamız. Onu baka körsötetin boladı. Bul jattuğu boyuğa jaqsı əsir etedi. Dostlar, videoda көрүп турганыңыздай, турникте 1-2 мүн тасылып турабыз. Бул жаттоо бойго жакшы асер этеди. Видеодагыдай жасаңыздар. Достар, екінші жаттығу скакалкамен секіреміз. Достар, видеода көріп тұрғандарыңызды скакалкамен секіреміз. Бұл жаттығудың бойға пайдасы зор. Видеодағыдай 4-5 подход 1-2 минуттан секірсеңіздер болады. Достар, үшінші жаттығу былай секіреміз. Достар, видеода көріп тұрғандарыңыздай, бұл жаттығу омыртқаңызды жақсы созады. Яғни жоғарыға секіреміз. Бұл жаттығуды таңертең істесеңіздер, бойға жақсы пайдасы тиеді. Достар, 4-ші жаттығу созылу жаттығулары. Достар, бұл жаттығу бойға арналған созылу жаттығулары. Бұл жаттығуларды тренировкадан кейін жасасаңыздар болады. Достар, 5-ші жаттығу растяжка созылу. Созамыз. Достар, бұл жаттығу беліңізді және омыртқаңызды жақсы созады. Достар, 6-шы жаттығу былай жүреміз, темірде. Достар, бұл жаттығуды бойға арналған жаттығулардан кейін жасасаңыздар болады. Thank you.
Dostlar, bugünkü videomuz ayakta aldı. Video faydalı olsa kanala yazıp like basıp bitiriniz. Kelesi videoda keziskinçe.